Igcinabantu Ngcukaitobi Foundation ibambisene nosihlalo weqela lebhol'ekhatywayo i-Chippa United umnumzana Siviwe Mpengesi banikezele ngendlu ekhatshwa fenitshala kumama wabantwana abahlanu owaba lixhoba lokuwelwa indlu yakhe yodaka ngoJanuary. Olusapho lakwa-Ngqele kwilali yase Mamfengwini cebukuhle Mthatha kwiphondo lasempuma koloni belingenandlela yokuzakhela nanjengokuba umama walo engasebenzi nje. Usapho lakwa-Ngqele luphakathi kwamaxhoba enkanyamba eyaquqisa kwilali yasemamfengwini cebukuhle Mthatha eyadiliza amakhaya. Olusapho lutsala nzima belungenandlela yokubuyisa impilo esiqhelweni ngenxa yokuba kungekho bani osebenzayo kweli khaya. Iza kutshintsha ngokungaphezulu ngoba izawuhlaziya ingqondo yam, indihlaziye nam ndizibone ndingumntu. Umsunguli weqela lebhol'ekhatywayo i-Chippa United, umnumzana Siviwe Mpengesi ebambisene neNgcukaitobi Foundation bangenelele ukubuyisa isidima solusapho. Lo mcimbi siwenzayo namhlanje sinikezela yindlu kolusapho. Lusapho oluhleleke kakhulu. Bebengenandawo yohlala, bengenandawo yofihla inhloko. So ke siyi-Chippa Holdings into esiyenza minyaka le seyilisiko loba every year sinikeze ngendlu. Sesinikezele ngezinto ezingapha kwe-20 siziqalile le program. Sasize apha sizokwenza i-program eyayi-intervention esasiyenze ngendlela yokuba ibe si-sports tournament. From laa program sasithembise ngokuba ukuba kukho umzi omnye olikishwa ngumama kule nyanga yomama ongenayo umzi, singahamba siyofuna umntu onokwazi ukusokhela lo mzi. Sayifumana ke loo nto. Ukanti kusenjalo, isebe lokuhlaliswa koluntu empuma koloni lihlanganise iqela labakhi abafika kuma-80 ukujongana neentlekele kweli phondo.